Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Bilangen 14. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan ajarlah kami hidup seturut kehendak-Mu saja, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Jungut-jungut bangsa Israel, gedang-gedang berngi tangis bangsa e, perban lesekna atena. Ijunguti kalak e si Musa ras Harun nina, "Ulin min marenda mate i Mesir ntah i bas taneh mesawang enda. Engkai maka ibaba Tuhan kami ku negeri e? Nandangi mate me kami i bas peperangen, jenari ndehara kami ras anak-anak kami itaban. Ma ulin kami mulih ku Mesir?" E maka nina sapih-sapih ia, "Marilah, sipilih sekalak pemimpin, jenari mulih kita ku Mesir." Kenca bage erjimpuh Musa ras Harun i lebe-lebe bangsa e kerina, ayona seh ku taneh. Janah Josua anak Nun ras Kaleb anak Jepune, dua kalak i bas mata-mata e, ncaingken uisna perban cedana atena, jenari nina man bangsa e, "Negeri si iselidiki kami tuhu-tuhu sada negeri si seh kal ulina. Adi ngena ate Tuhan man banta, la banci la ibabaNa kita ku je, jenari iberekenNa man banta negeri si mehuli ras si mehumur e. Ula lawan Tuhan, janah ula mbiar man kalak si ringan i bas negeri e. La banci la sukah siakap naluken ia. Tuhan kap ras kita, janah enggo italukenNa dibata-dibata si engkawali ia kerina, e maka ula mbiar." Kerina perpulungen e ngancam Josua ras Kaleb. Ibenterina atena alu batu, tapi rempet idah bangsa e sinalsal terang kerehen Tuhan mbincar i babo Kemah Perjumpan e. Musa ertoto guna bangsa e. Nina Tuhan man Musa, "Asa kai nari dekahna bangsa e nulak Aku? Asa kai nari dekahna la ia nggit tek man bangKu, aminna gia enggo Kubahan melala tanda kuasa i tengah-tengahna? Erkiteken si e, la banci Kutamaken sada penakit gelah kernep ia. Tapi Kubahan kam jadi bapa sada bangsa si belinen janah gegehen asa ia." Tapi nina Musa man Tuhan, "IbabaNdu bangsa enda ndarat i Mesir nari alu gegehndu. Adi ibegi kalak Mesir pagi kai si enggo ibahanNdu man bangsaNdu, tentu iturikenna e man bangsa si ringan i bas taneh enda. Bangsa-bangsa si i jenda enggo megi maka Kam, o Tuhan, ras kami kap. Enggo pe ibegina maka Kam tangkas teridah tupung embunndu ngadi i babo kami, janah Kam erdalan arah lebe kami, suari i bas tiang embun, janah berngi i bas tiang api. Genduari adi ibunuhndu kin kerina bangsaNdu, bangsa-bangsa si enggo megi berita kerna kiniulinndu e tentu ngataken maka ibunuhndu bangsaNdu i bas taneh si mesawang, e me erkite-kiteken la ngasup Kam maba ia bengket ku bas taneh si enggo ipadankenNdu man bana. E maka, Tuhan, ertoto aku man baNdu, cidahkenlah man kami gegehNdu janah bahanlah bagi si enggo ipadankenNdu tupung nindu, 'Aku, Tuhan, la sukah merawa, mbelin kekelengenKu, setia, ras dem pengalemi dosa ras kesalahen. Tapi la banci la Kuukum anak ras kempu-kempu seh ku bas kesusuren si peteluken ras si peempatken erkite-kiteken salah orang tuana.' E maka genduari, Tuhan, sue ras kekelengenNdu si mbelin, si tetap, mindo kal aku, gelah ialemindu min dosa bangsa enda, bagi enggo ialemindu ia mulai kin tupung itadingkenna negeri Mesir." Nina Tuhan erjabap, "Kualemi ia sue ras pemindonndu. Tapi erpadan Aku, maka la banci lang, bagi Aku nggeluh, janah kemulianKu la banci la ndemi doni enda. Sada pe la lit kalak enda bengket ku bas negeri e. Enggo idahna sinalsalKu ras tanda-tanda kuasa si Kubahan i Mesir nari ras i bas taneh mesawang. Tapi la erngadi-ngadi iujina kesabarenKu, janah la ia nggit patuh man bangKu. E maka la banci ia ngidah negeri si enggo Kupadanken man nini-ninina. La lit sada pe si enggo nulak Aku banci ngidah negeri e. Tapi erkite-kiteken suruh-suruhenKu Kaleb, la seri ukurna ras kalak si deban, janah ia tetap setia man bangKu, Kubaba ia bengket ku bas negeri si enggo iselidikina e, janah kesusurenna la banci la dat taneh e. I ja genduari kalak Amalek ras kalak Kanaan sangana ringan i bas berneh-bernehna. Mulihlah pagi jenari laweslah ku taneh si mesawang kempak arah Teluk Akaba." Iukum Tuhan bangsa e perban jungut-jungut ia. Nina Tuhan man Musa ras Harun, "Asa kai nari dekahna bangsa si jahat enda jungut-jungut man bangKu? Enggo leja Aku megi sorana jungut-jungut. Genduari pesehlah kata enda man bana, 'Ersumpah Aku maka la banci lang, Bagi Aku nggeluh, Kusehken man bandu bagi si ikatakenndu, Aku kap si ngerana, e me Tuhan. La banci la kam mate, janah mait-maitndu merap i belang-belang taneh mesawang, sabap enggo kam jungut-jungut man bangKu. La lit sada pe kam si umurna lebih 20 tahun banci bengket ku bas negeri e. Tuhu enggo erpadan Aku maka Kubereken kam ringan i je. Tapi genduari sada pe lanai Kubere, seakaten Kaleb ras Josua. Ikatakenndu maka anak-anakndu la banci la itaban musuh, tapi Kubaba ia bengket ku bas negeri si itulakndu e, janah e me pagi jadi inganna erkuta. Kam la banci la mate i bas taneh si mesawang enda. Anak-anakndu mampa-mampa i bas taneh si mesawang 40 tahun dekahna, ngenanami kiniseran erkite-kiteken kam la setia man bangKu, seh kerina kam enggo mate pagi. 40 wari dekahna iselidikindu taneh e, tep-tep wari ikira 1 tahun. Jadi 40 tahun, e maka kam pe la banci la ngenanami kiniseran 40 tahun dekahna perban dosandu e. Itehndu me kai ertina Aku jadi imbangndu. Ersumpah Aku, maka enda la banci la Kusehken man bandu, kam kalak jahat si ersada ukur guna ngelawan Aku. I jenda i bas taneh mesawang enda, sekalak-sekalak kam la banci la mate. Aku kap si ngerana, e me Tuhan. Kalak si enggo isuruh Musa nelidiki taneh e ngataken si la tuhu si erbanca bangsa e jungut-jungut man Tuhan. Janah erkite-kiteken si e ikenai Tuhan ia alu sada penakit, e maka mate ia. I bas mata-mata si 12 kalak e, Josua ras Kaleb ngenca tading. Serangen si pemena nandangi negeri e. Tupung ituriken Musa man bangsa Israel kai si enggo ikataken Tuhan, ceda kel atena kerina. Pepagina lampas, berkat ia nerang daerah uruk-uruk e, sabap nina, "Genduari enggo sikap kami lawes ku bas ingan si enggo ituriken Tuhan man kami. Iakui kami maka kami enggo erdosa." Tapi nina Musa, "Dage engkai maka isimbakndu Tuhan genduari? Labo banci kam menang, la padah kam lawes. Tuhan la ras kam, e maka ugapa pe italuken musuhndu nge kam. Adi ijumpaindu kalak Amalek ras kalak Kanaan, tentu mate kam i bas peperangen e. Ugapa pe Tuhan labo ras kam, sabap la kam nggit ngikutken Ia." Bage gia pang denga kang ia lawes nangkeng ku daerah uruk-uruk e. Aminna gia Peti Perpadanen Tuhan ras Musa tetap tading i bas ingan erkemah. Kenca bage reh me kalak Amalek ras kalak Kanaan si ngiani daerah e. Iserangna ras italukenna kalak ndai, janah iayak-ayakna pe seh ku Horma. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu. Amin.